Нохчийн халкъан барт кхоллараллехь йолу хазна дуьненахь а евзаш ю. Поэзин исбаьхьаллин жовхӀар санна, иза шира а кӀоргерчу буха тӀера схьайогӀуш ю. Вай дозаллица цӀераш йолу нохчийн поэтийн Мамакаев Мухьаммад, Мамакаев Ӏарби, Гадаев Мухьаммад-Салахь, Арсанукаев Шайхи, иштта дӀа кхин а. Уьш вай нохчийн поэзин дашо хазна ю ала мегар ду-кх. Иштта церан могӀарера ву ала мегар ду таханлерчу вай передачин коьрта турпалхо Мамакаев Эду-Хьаьжа. Нохчичун яхь йолу дог кийрахь долчу хӀора стеган син гӀорторхьама лаьтташ ду поэта яздина нуьцкъала могӀанаш. Цара вай нохчаллех къилба а дина, даха Ӏамадо. Доьналле кхойкху, къоман сирачу кханенах тешадо. Иза нохчийн дешан сийлахь воккха говзанча, поэт ву. Амма поэт хилла Ӏаш вац иза. Иза дуьненан мехкан къонах ву, Мамакаев Эду-Хьаьжа. Вайнехан къоман синбӀаьвнех цхьаъ ву-кх. Мокхазах яьккхина гериг санна, нуьцкъала дега цуьнан хӀора дош. Даймахке болчу безамах юьзна ю Эду-Хьаьжас яздина хӀора дош. Хьекъалца, доьналлица буьйцина бу цо язбина хӀора могӀа. Юьйшучун син кӀоргене кхийдаш ю поэтан исбаьхьа поэзи. Теркан кӀоштарчу Лаха неврехь ю нохчийн яздархочун, классикан Мамакаев Ӏаьрбин цӀарах йолу литературин мемориальни музей. Цуьнан директор ву Ӏаьрбин кӀант, Нохчийн Республикин халкъан яздархо Мамакаев Эду-Хьаьжа. Цхьа де а ца долу оцу музейн хьеший ца богӀуш. Яздархочун кхолларалла дукха езарш, нохчийн меттан, литературин, хьехархойн, мехкан хьеший, студенташ, дешархой а хуьлу цигахь. Яздархочо лелийна бедарш, цуьнан тептарш, куьйга йозанаш, Сибрехахь набахтехь волуш цо лелийна хӀуманаш, ерриге а 2000 сов экспонат ю. Кхин хӀумма а ца хилча а, шена чохь музей йолу цӀа а ду историн маьӀна долуш. Иза 18-чу бӀешарера нохчийн шира цӀа ду. Вайн республикехь шен хенара кхин цӀа цхьа а дан а доцуш. Музейн уьйтӀахь йолу стоьмийн беш хӀора дитта тӀехь дӀаоьллинчу табличко гойту, и дитт хьан, маца доьгӀна ду. Уьш доьгӀна гӀарабевлла бевзаш болчу яздархоша, культурин, Ӏилманан, искусствон гӀуллакххоша, шаьш музейга бӀаьрг тоха баьхкича. Мамакаев Эду-Хьаьжа вина 1979-чу шеран 28-чу апрелехь Соьлжа-ГӀалахь поэтан Мамакаев Ӏаьрбин доьзалехь. ЦӀе яххана волу нохчийн поэт Мамакаев Ӏаьрби 1942-чу шарахь бехк боцучу Ӏедало лаьцна чувоьллина. 10 шо хан тоьхна Сибрех хьажийна-кх. Шен ден-ненаца Ӏаш хилла жима Эду-Хьаьжа. Иза а кхелхина висича, шен дейишца кхиийна. Нохчийн къам махках даьккхича, Казахстанан Джезказганский областан Нуринский районехь Ӏийна Эду-Хьаьжа. ЦӀийнан да а кхелхина, йисинчу дейишца Тамарас шен пхеа бераца цхьаьна хьалакхиийна-кх иза. Эду-Хьаьжас доккхачу баркаллица дагалоцу шен дейиш. Школехь пхоьалгӀачу классехь доьшуш волуш, «Горы, я люблю вас» цӀе а тиллина, ша язйина стихотворени хьехархочунна гайтина Эду-Хьаьжас. Шерачу аренца Ӏуьллучу юьртахь вехачу кӀантана лаьмнаш дагадахкар шен даймахке сатийсар хилла. БархӀ могӀанах лаьтташ йолу и жима стихотворени хьехархочо тоийна, школехь арахоьцучу пенан газета тӀе тохийтина. БархӀолгӀачу классе ваьллачу кӀанта шен стихотворенеш Алматахь арадолучу газете яхьийтина. Оьрсийн маттахь язйина Эду-Хьаьжас шен бераллин стихотворенеш. Поэтан кхолларалла-м нохчийн маттахь ю. Сибрехахь хан текхна ваьлла Мамакаев Ӏаьрби Соьлжа-ГӀала цӀа веана 1957-чу шарахь. Цул тӀаьхьа цхьа шо даьлча, махках ваьккхинчуьра цӀа веана Мамакаев Эду-Хьаьжа. Амма кӀантана деха марзо эца йиллина хан Ӏаламат кӀезиг хилла. Дай-кӀантий цхьаьна кхетта ши бутт балале, цӀеххьана кхелхина Мамакаев Ӏаьрби. Лагершкахь лайна хало, текхна Ӏазап хир дара 40 шо кхаьчначу, гӀемет хӀоьттинчу, ша даймахка цӀа верзарх воккхавеш леллачу поэтан дог цӀеххьана сацийнарг. Мамакаев Эду-Хьаьжа Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан хьехархойн институте деша вахана. Цо 1963-чу шарахь чекхъяьккхина историко-филологически факультетан оьрсийн мотт, литератури, нохчийн мотт, литератури хьоьхуш йолу отделени. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош ву Арипханов Адам. Тахана вай передача дакъа лоцуш, тӀаккха вай хьошалгӀахь ду Нохчийн Республикин халкъан яздархо волу Мамакаев Эду-Хьаьжа волчохь. Суьрдиг хила, Эду-Хьаьжа. Диканца дахийта шу. Эду-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, хьо вай къам махках доккхучу хенахь, Сибрех догӀучу хенахь, хьо вай нана ДегӀастанах дӀакъаьстина хилла вуй хаьа. ТӀаккха хьайна цу хенах, цунах лаций хьайна дагадогӀург, цу хенахьлера хан, и муха дагайогӀу хьуна? Делахь, Адам, дага а ма йогӀу. Тхан нанас алара, дӀавалахь, хьуна муха дагадогӀу уьш, хьо хӀетахь, хьайн кога вахана бен ма вац иза важа вай. 43-чу шарахь вай тӀом баьллачу хенахь, аьрру бер дисте йолу Теркан дехьа мел йолу майда хьа а лаьцна, Кизляре кхаччалц немцо чувеара вайна. ХӀетахь цу гӀамаршкахь тхан денана, кхобуш ву со. Тхан да тоьпаш туху суд ю аьлла лаьцна вара. И хӀетахь сельсовет уьйтӀахь кедаш хилира вай, хӀокху музей чохь болу кад санна, репродуктор олуш. Дийнахь а, буса а даим болх бан безаш бара и кад, луьйш. Нагахь санна правительствера, я Сталин, я Калинин, я Молотов вистхилахь, хаа деза олий, иза хӀора кедана, хӀора районный центре а яра, массанхьа бан а бацара уьш, бух хӀоттийна хехо хилира и кад ларбеш. ХӀунда аьлча кхеташ боцу нохчаша шайтӀанчий ду олий, топ тухий бохабора, гӀаж еттий боху, тӀаккха бераш, и баккхийчара Ӏеха а бой, гӀожмаш етташ, тӀулгаш бой, вообще талхабора. И ларбеш, гӀари чохь и кад болчохь бен лампа а ца хилира хьуна. Халла освещать деш, и милиционер ларвеш. Иччахула иштта-иштта врагашкара лийна хьалаьцна нохчи Айсханов, Мунадин Мамакаев Мухьаммад, Мамакаев Ӏарби, Саламов, иза, важа кхин верг, кхин верг. Царна мостагӀашна хила деззарг таӀзар дина, карабаьхкина мостагӀашна хӀун дина, ира тоьпаш тоьхна, и хила, важа хила аьлла, иза кедачу гӀуллакх кхайкхийна и. Ну, обычно информатор, радио верг, кхин верг, гуттар сразу новое событие хаийта гӀерташ ма хуьлу. Цундела Ростовский военный трибунало решение муха делахь хьакхаьчна радиочо кхайкхийна, и цо хӀун дуьйцу тхан денанна, Ӏарбин нанна ца хаьа и. Делахь цхьаммо иштта-иштта кхайкхий чухула расстрелять вина Ӏарби вара царна юкъахь цӀе йоккхуш аьлча, иза буса кхетта цамгарх хӀинца инфаркт, инсульт олу царех. Нисса кхоалгӀачу дийнахь елла кхин сама, дог гӀелделла сама ца йогӀуш Ӏарбин нана гӀамаршкахь. Со хӀетахь цо кхобуш вара цигахь. Враг народа хилча, цуьнан бераш, зуда ерг, кхин верг а, и чу вуллучу метте дӀабуьгуш бара хӀетахь. ХӀетахь тхан деца царний лаьцна велахь муха дӀа ца бигийта, йитина аьлла иштта лачкъийна гӀамаршка дӀавигина. В общем, цигахь ду и. ХӀетахь оккупаци немцойн левый берг чу бен, и немцой дагабогӀу суна. Тхан нанас а дӀавалахь, ца боху, ма дийцахьа аша. Ца боху дера, уьш немцой буй хууш, тӀом баьллий хууш. Ну, церан сурт, цара цуьнгахь лелийнарг, нехан декхаш долу эси лехьош, шен куралла уьстагӀий ца даар, бежаний ца даар, декхаш долу эси лехьадора немцоша. ТӀаккха уьш билггал хилира наха юкъахь, ногӀаш юкъахь, салти баш гина а боцу, ша оьрса Ӏайгаш санна, чӀорх олий лепаш хилира уьш. Офицер велахь, салти велахь, церан юьрта бахара уьш, нохчаш юкъа бахара. Ша лепаш хилира уьш, мотоциклаш хилира. Суна ца хаьа уьш немцой хилла, ну, и суьрташ дагадогӀу суна. А вай арадохучу дийнахь со тхан нанас буьйса яккха аьлла, хӀокху тхан дехошкара вигина хилла. Тхан нене кхобуьйтуш ца хилла со а, сан йиша а хӀетахь. Иза шен куралла йитина хьо, и хилла вара. Йитина йоццушехь, Ӏедале иза шен враг народа цига высылке ца яхийтархьама йитина аьлла, кехаташ дистина, иштта хилла, ну, ма-дарра дӀадийца йиш йоцуш, оьгӀазбахана дас кхобуьйтуш ца хилла-кх со тхан нене. И тхан да, ненан да, хӀетахь регӀахь тотакхаш хилла йоккхий москалш, акха москал санна йоккхий хьоза ду иза. Ай, буьйсанна церан тӀемаш гӀора а дой, малх кхано малх гучубаллалц хьал ца гӀовтталора уьш, йоккхий москалш санна даккхий ду и хьоза. ХӀетахь хӀинца хьалха хилла уьш, вай хӀинца-м жаш лелош, акха хьозачу бенаш бан меттиг йитина ма яцара. И охоте лелаш хилла тхан ненан да. Цига и буьйса яккха ма хуьлуш, кхано Ӏуьйре Дика ца гӀур ду церан тӀемаш. А Ӏуьйранна церан гӀемаш, тӀемаш гӀорийна долчу хенахь, шайлахь гӀаж етташ, шайлахь цӀера гӀезе бедаш санна лаьхкина цӀе яло йиш йолуш, ду ма дац цуьнан малх ца хьаьжча Ӏай. Иштта вахана волуш буьйса яккха аьлла, тхан нанас вигначахь, шен да Ӏуьйранна цӀа кхачале, хӀума а яийна, керла цхьацца хӀумаш духур а дина суна. Цо со новкъа ваьккха, кехат уьйтӀа ваьккхина. ГӀеххьа адам Ӏуьйранна бежане хӀуманна кхидерг беттах долучу хенахь. УьйтӀа ваьккхина, тӀаьхьа яла ца яхьаш, кхана Ӏуьйранна дӀаалахь, дега дӀаалахь, еттар ма ю кхунна тхан нанна дас. ХӀокху музей тӀехьа Ӏаламат чӀогӀа доккха акхарг хилла, иза хӀара музей йина яьллачул тӀаьхьа дӀадаьккхира ас, агӀор далахь, муххо цхьаъ тӀедожахь, къанделча цхьаъ дарна кхоьру дӀадаьккхира. Иштта шина саге халла кара доллур долуш лекха. ДогӀу эвла йистехь тхан ненахой. Цигара хьахьаьжча и акхарг гуш, суна цигара цӀа ван хууш хилла, эцу акхарге хьоьжуш. Нехан юккъехула делахь, муха делахь. А цу Ӏуьйранна цо 23 февраля Ӏуьйре хилла и. Тхан нанас со новкъа ваьккхина, дӀагӀолахь варе аьлла, дӀа иштта кара хӀума а елла, керла мачаш а юхийна, шорташ а шех, доьхкина а тухуш, хаза пес йина, новкъа ваьккхина цо. И сайн тӀаьхьа ер яцара техьа бохуш, ас: «Ва мама, кхузахь лаьхьа бу», – бохуш, уьйтӀара коьллаш ю, моьлла а хаабелла хилла сан. И сайн тӀаьхьа ялийтархьама ас лаьхьа бу аьлла. ДӀавала, лаьхьа бац, хӀокху хенахь хуьлу лаьхьа, ца хуьлу дера. Ну, моьлла хилла-кх цо. Муха делахь, со цу уьйтӀара гена валале, тата хезира суна, ду-ду-ду-ду аьлла, тата техники. Ас суна моьттина, и гӀамаршкахь сайн гина йолу танкаш. Со цу гӀамаршка цӀа валийна ву со цу юкъанна. Нуьста. И гӀамаршкахь немцо лелийна и танк хир ю моьттуш, со цунна дуьхьал сехвелла. ДӀахьаьжча, хӀокхул йоккхий чӀургаш йолуш техника ю, суна цкъа а гина йоцу. Ас суна моттара техника хилча, массо а хӀуманна эцу гусеницаш тӀехь хила еза моьттуш, цунах цецваьлла. И со тӀекхоччуш, и яхьа а яьхна, и хилла и Студебеккер, вай арадоху де. Яхьа а яьхна, къараш дӀа нехан керт, охьа а тухуш, Студебеккер нехан керта яхи, со царна тӀаьхьа чу а вахана, буххул хьоьцу цунна и гусеницаш лоьхуш. Соьл яккхий, ну, жима волу суна чӀургаш сайл яккхий ю уьш. Кхин уьш, суна уьш йоцуш йолу гусеницаш мича карор ю? Цхьа хан яьлча, ай, де ахь, маьхьарий хьоькхуш, салти чу хитташ еш, Студебеккер хьалабехи и нах, цу кертара нах. Студебеккер чохь кхин бухахь а бу боьлхуш нах. ТӀохал тоьхна, кент гатду цунна тӀохал тоьхна. А и шайн болх бина, уьш чу а боьхкина, и Студебеккер йисина керт юхане охьа а тухуш, дӀаяьлла хьуьлла бухара со гучуваьлла царна, со бухахь волу. И шен когаш подножке тӀе а хӀоьттина воьдуш волу салтина, со цу керта цу нехан ву моьттуш, со хьаэцна, охьа а ваьлла, со Студебеккер чу кхоьссина. Суна ца хаьа, мича воьду, но бухахь муха, и зударий а чӀогӀа маьхьарий хьекха буьйлабе. Ва Деле орца кхоьруш, шиъ-кхоъ бен вацахь, боьрша саг вац цу юкъахь. Хаза, онда верг, мегаш мел верг тӀам тӀехь ма ву нохчийн хӀетахь. ХӀокху кху районерниг муххале а. Маьхьарий хьекха буьйлабелли, до агӀора а, дехьа-сехьара а, Терках шайн бӀаьрг кхетча. Царна моттара Терка чу кхийса. Терка тӀехь тӀай доций массарна хууш дара. А хӀорш яхьара юьхьара нисса Терка тӀе йоьдуш, машен 6, 7 тӀехьа вуьсуш ду, бекарш ма ю. Ва орца, ва устаз, орцах валахь, ва, ва, къаьхьа де ду, къаьхьа де ду, массо ца хилча дуьйна иза. Юхкхано хьуна хьаьнна а гуш, салтий ког лаьцна хьалагӀаьттина цу тӀехьа бортана, тӀехьа шиъ салти вара ахра. Церан эткаш зани ира а хӀоьттина дӀахьаьжна, дехьа-сехьа Терк ду, амма юкъал дӀадоьху. Оказывается, вешан дина, оказывается, буьйсанна са хилале, понтонный олу-кх вай, бухахь кеманаш долуш шен понтонный тӀай диллина хилла. ХӀокху районе кху сехьа агӀор мел долу адам дехьа даккха меттиг бац. Цу сохьта тӀай диллина, цу понтонный тӀай тӀехула Студебеккер Наурера, железостанци, поезд тӀе дуьгуш ду и адам. А ош техкари тӀай тӀехь, маш тӀехь долу хӀун хир дара? Иццал чехка доьдуш долу Теркан цхьаьна бус. Ну, цу хенахь почти километр сов шуьйра ма ду Терк хӀетахь. Дехьа-сехьа каналаш дац, Ачалукский, Теркский, цхьа а тайпа канал доцуш, дуьззина догӀуш Терк ма ду и. ТӀехула шиъ-кхоъ говр, ворда а тӀе а хуьуш, бурум ду хӀетахь лелаш. ХӀара буруманна Ӏаламат чӀогӀа кхоьчунхьа хилла-кх и, кху цара диллина тӀай. В общем, иштта вагон чу нисбина. Цигахь цхьа а вац соьца гергара. Поезд тӀехь, вагонаш тӀехь хьаладогӀуш ду, вайна ма хаьара, вай вечча ма хилла и вагонаш, дехьа-сехьа аннаш диттина, бежане дӀакхоьхьуш долу вагонаш хилла уьш. ТӀаккха февраль 2 ду, вуьшта вокзалехь санна, хьо на уровне адам хьаладалуш ма яц, еха ю и. Цу тӀе диллина аннаш ду хьалабохуш нах. Со а муха делахь а, цхьаммо хьалавала куьг лаьцна, хьо юьртара вовзуш хилла хир бу, я цу юкъерчара вовзуш велахь а, куьг лаьцна хьалавуьгуш волу. КӀай кӀархашший, шортий бен ма яц суна тӀехь. Муха делахь а, жӀаьлеш царна лаьтташ бу и салтий, дехьа-сехьа. Малейший хьо цу тӀера тохавелла, галваьлла хьала, во, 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 жӀаьла. Ког шершаш со хьалцо, со такхийна хьалавоьдуш а, сан цхьана когара кӀарх дӀа а баьлла. Портал тӀекхетта и жӀаьло катоьхна и жӀаьле. Со гуттар а мохь оьху, кӀарх, сан кӀарх, сан мичара, сан кӀарх буьтуш вагон чу хьалаваьккхина. В общем, цу дийнахь иза вагон чу нисвеллачул тӀаьхьа, кхин хӀара аьлла вовзуш верг, везаш верг ца нислош, делахь со деца-ненаца воций хууш и чуьрчу нах накъостал деш, цаьрца тергал а веш, 12-13 дийнахь хилла дӀаихна. Цу чохь мацалла а, шелонна а, со санна долу бераш цомгуш хилар, лай охьадохкуш хилар, баккхийнаш лай охьабохкуш хилар. Со цу чохь цомгуш хилла. Со до вагон аннаш юххе хилла, арахьаьжча, аре а гуш схьа, цунах самукъадолуш, и пена вагон йисте нисвелла. Цига сквозняк олу-кх вай, и мох хьаькхна мелахь, ега юьххьара а даьлла, бат тӀехь дӀа а юкъаелла. Наггахь цара багахь Ӏовша а Ӏовшалуш йолу хӀума а ца ялуш. ТӀаккха и кӀомар дича, иштта ах кӀомар тӀе дӀа а доккхий, дика хьаьжжа хӀинца а бу и мо мел кӀелахь. И кӀомар ах дӀа а доккхий, итту метте волу багахь шай Ӏовший, цхьа хӀума чу юттий, иштта кхаба а кхобуш, до Казахстане Асакараг боху метте дӀакхаьчча, цигахь поездашна дуьхьал казахаш баьхкинера, салаш йоьжний, говр йоьжний, бежний, стерчий доьжний салаш тӀехь, казахийн ярташкахула дӀасас декъа дезаш дара эшелонаш тӀера охьадохкий нах. ТӀаккха цхьацца болчу шен доьзалца нислора салаз тӀе. Со и дерриге вокзалехь мел долу адам дӀадаьхна даьлла долуш, вокзал чохь со висина, цхьаммо шен ву олий, хьан ма ца эцна со. Вокзал йоккха хетара-кх, цул тӀаьхьа хилла со вокзалехь. И ца хилла цхьа вокзал, цхьа хӀума, дӀа декъаза пал хилла, но жима волуш йоккха хетара-кх и. Иштта вокзал чу со висча, салтичо, и шен дагадогӀу суна, Ӏаьржа чоа долуш шалти вара, видимо, железнодорожный цхьаъ. Со и шен, ица юкъа а воьллина, шинель чу айа, чухула чу а воьллина, и салаш тӀехула хьадда ведда лелахь, чай хьенан ву хӀара, хьенан ву, ца лаьа цхьаннена а. Эххар нуьцкъала цхьана нехан салаза тӀе дӀа а эцийтина. Иштта тӀаппал Казахстан де декъа йогӀу цхьана хьуна акха метте. Эрна арахь и сила долу адам, ну, 12-13 салаза тӀехь долу адам, эрна арахь гӀо юккъера долу лайлахь, и нах цига охьа а кхоьссина, цхьа а юьрт хӀума а йоцучу метте, и салазаш юхаехкара. И хиллера, цу салаза тӀеюьхкина докъар яра, бух юьйтина, цу тӀе хевшина дара адам. Кес-кес саца, кес-кес аьлча, цу бухара, нахе бухара охьа а боху, докъар лора и стерчашна. Хьайн ах докъар салаза тӀе чекхъяьлча, и нах охьа а кхийсий, юхаверза аьлла, иштта распоряжение хилла цаьрга. ХӀунда аьлча юха вогӀуш, и бежан хӀуйса стерчий мецхир ма ду, говр яхь мецхир. На обратную дорогу царна юург тоъал бе. Докъар дӀаяьллачул тӀаьхьа. Иштта эрна ара охьакхийсина, и совершенно дагадогӀу. Дан хӀума дан хала атта лайлах гӀабарчкаш олура царах, кибарчиг санна лайлах блокаш яхалора тӀехь. Царна белаш мичара яьлла хаьа цунна, дигарш мичара, муха делахь, я куьйгаца яьхнехь, лайла гӀабарчкаш, ица яккхар кибарчигехь йотта а йоттуш, иштта тховшна тӀе а йоуьйтуш, шех тхов хуьлуьйтуш, ица лайлахь йина йолу цу тоьлла чохь шина-кхаа дийнахь Ӏийра-кх нохчий. И тхо нисделла меттиг юьйцу ас. ЧӀогӀа вон Северный Казахстан бохуш цхьа генахь хиллера. Цу чу буьйса яьккхича, хьан гергара, ца гергара, цхьа а, шиъ а семья ма хилира цо. Нехан Ӏаьнро и лай чухула агӀор пардо лоций гӀур ведда. Абсолютно вай кху чохь Ӏаш санна, йовха хиларх лайх йина йолу тоьла чохь. Кхетта? Кариъан эрз хӀума, кхин хӀума. Ну, цхьа кӀира хан мухӀле яйъар моьтту суна нохчаша. Всё равно иза буха а кхочуш, 1 метр герга и бай ахка а охкуш, важа йисинчун тӀехула и лайне тхов туьллуш. Иццал хала мор баьхьара-кх, и тхо арадаьхнчу, и так Карагандинская область, Осакаровский район, Киевки, Морозовки, Нуринский бохуш цхьа тӀаьхьаре казахи ярташ хилира царех. Болх бан меттиг бацара, яа хӀума яцара, тӀаккха нохчий врагаш бу, адамаш а дууш, аха адамаш ду бохуш, хьалха пропаганда лелийна хилла, хӀинца хаьа суна. Казахаш дӀалечкъина яра аулехь, дехьа, генахь берш, и тхо охьадехкинчу меттехь, шолгӀачу, кхоалгӀачу дийнахь бежанаш хьоькху маьхьарий хезна нахана хиира-кх, гена йоццуш бежанийн ферма юйла хиира нохчашна. Казахи белхало бовда а бовда, и царна дола ца деш, шайн мац деле, хьаг деле Ӏоьхуш бежаний хиллера, а божалаш лайно дӀайоьӀна, тхов тӀехула бен, селло а ца кхеташ, даже неӀ хьа ца яьллаелча, и тхов тӀехула Ӏуьрг доккхий, чу саг вогӀуьйтий, кевнаш хьа иштта чӀогӀа ло хуьлуш меттиг хилла. Иштта и бежаний, и гучудалан бахьана долуш. ТӀанкӀ аьлла и бежний божий дӀадиззина нах, бежнаш юккъе дӀанисделира, вай дӀадахана ша догӀун и. Яслиш чохь, ваха Ӏевдин чохь массо а метте иза йовха яра бежнаш долчохь. Иза бежний паргӀат вайира, нохчий шайн бусалба хилийра терра, цу бежнех къахеташ, неӀ лайлаш дӀадохуш, неӀарш хьайоьллуш, иза лай, и ло, хин метта бежнаш лолуш, докъар тӀехь, и докъар луш, кхаа-деа дийнахь цхьа казах хьалха цу чохь балхахь хилла болу нахах цхьаъ гучу ца велира. Цхьа мух делахь, велла стаг, суна дага а догӀуш, Заки-Юьртара ИсмаӀал бохуш цхьа стаг велла. Иза лайла неӀ хала ду, Ӏуьрг даьккхина, иза лайла хьала а ваьккхина, цунна тӀехь доӀа деш, хезна и казах, тергал, генара тергал беш хилла, хӀокху доӀа деш нохчийн маттахь, Аллаху акбар, кхидерг хир яьлча, цецбовлу уьш. О, уьш шун бусурнаш ма бу, иза важа аьлла, цунах шек бара эххар, цунах хӀун ду, мила ву тӀаьхьа а кхиъна. Иштта тӀебаьхкара и казахаш нохчашна. Вай хӀокхеран маӀаш ма яц, хӀорш м иштта ма бу, кхеран кӀомсарш ма яц, хӀорш м бусурнаш ма бу, и хила, важа хила аьлла. Муха делахь а, Ӏаламат чӀогӀа дукха накъосталла деш. Бераш, хала долу цомгуш хила, шайн доьзал, шайн хӀусаме, уьш гена боцчу ферма санна хӀума хиллера. Бер дӀадуьгуш, воккхачунна цхьацца юург-мерг луш, шайна ма-луъу яьккхина шура а мел доккха хӀума дан хилла, и хьала нахам кхиберш-м бала а белла. Ну, де бакъо ца лора шура, ну, нохчо Ӏийр ма вац, цомгуш хилли, ког-ког баьлли бохуш, бежнаш тӀе кхийда а буьйлабелира. Ну, хала а атта бӀаьстенга бевлла. БӀаьста хи йистехь. ХӀинца а тахана а со тӀекхаьчча, хӀинца а хьа а йоккхий ю ас шаьш рогоза бохуш, цхьа буц ю эрза тӀехь тунгари йолуш, хи йисташкахь хуьлу-кх и. Узийна хьабаьккхича, хӀоккхул шура кӀай иштта нисвайча, нитташ вай сан, на, нитташ санна. Орам хӀума. Корень хуьлу цуьнан. Иштта дӀайоьдина маӀаш йолуш, цхьа хаза корень. Боху ца боху, мел мерза ю хаьа, меца волуш хӀетахь муххале. Даже тахана мел чӀогӀа везна хилча а, иштта цхьа хаза хӀетахьлера заман базам безам болуш санна, ой, ахь хӀун до бежана санна юуш боху, на, бохушехь. И эрза бух бу-кх ас тахана а, со тӀекхаьчча. ТӀаккха эххаре хиш чуьра чӀара хӀума яккха Ӏемара. Казахаш шаьш чӀерий дууш ца хиллера. Хи делахь Нура бохуш, Кулумпес бохуш цхьа ши хи дара. ТӀаккха хӀуьйса Ӏаьмнаш хилар шорта, чӀерий шорта дара. Акха бедаш, гӀезаш хилар, чӀара лаца хӀума яцара, бедашна дан хӀума дацара. Ну, делахь дукха хан ялале, немцой балийра вай санна цига. Вай санна аьлча бакъ дац, уьш ша паргӀато балийтина хилла, шайна луъург хьаэца а, юург, мерг, тӀедухург чӀогӀа хаза бара уьш, цӀена бара уьш. Меца бацара. Вай нохчий, в частности, со а дӀа а марзвелла. ХӀетахь иштта иза немцоша марзваларх цара детдоме дӀавига воьдуш, и цхьана немко со дӀа а ца велла, Вейгел Тереза бохуш, фамили а йолуш. Иштта цу цхьана доьзалехь сецара со, кхоалгӀачу классе валлалц. Хала дела балица, и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, тӀам тӀера цӀа богӀуш баьхкина болу салтий, хьалха хилла болу цу юьртара белхалой. Иштта тасаделла, тасаделла, Оьрсийн маттахь ца аьлча, атта кхета а ца ло цунах, 47-й год, 48-й год тӀекхаьчча, жимма паргӀато елира. ТӀом чекхбаьлла шолгӀа шарахь. Иштта ялта де а, дерзо аьтто а болуш, денлуш, денлуш. Цхьанна жимма а белтакх ерриг олу-кх вай. Цхьа боьрша нохчийн кӀант, бен доьзал болх ца беш ца Ӏара. Воккхана а, жима а, зударий ша берш а, и даьхница бераш, дояркаш олу-кх вай царах, цигахь белхаш бора. Шайн хирг деш, хӀуъа динарг кӀелхьарбала аьтто хилар. Воккха-воккханиг а, бакъдерг дийцича, кхелхара. Мацалла шоьлан ца кхелхара. И кийра боьссина балан, и деанчу халоно, тӀам тӀехь мел волу да, воӀ мел верг, тахана орца вала хьуна везаш мел верг хьоьца а воцуш, дуьсина несаршна, кӀентан берашна, дан амал а доцуш бисина болу и баккхий нах, вай дӀадаханчу шарахь пача бохург санна, ша берг бохург санна, дӀавелира, коьрта долу лазар бахьана долуш. Мацалла хило а хилла хир дара, яа хӀума хиллехь а, амма ца хила а тарло. Ну, дуккха дерг, иза гӀайгӀано, иза балино дӀадаьхьара воккха мел верг. Ӏаламат чӀогӀа хала мор бара. Ну, наггахь верг хьол Фрунзе, Киргизе нисбелла а хилла, массо а меттанхьа цхьана метте ша берш дӀа нисбан аьтто бацара. Промышленный гӀалаш олу-кх вай, Караганда, Темиртау бохуш йолу, цхьа заводаш, шахтанаш йолчу нисбелларш, паёкаш, хӀумаш хуьлуш, уьш царна жимма аьтто нисбеллера, но эрна арахь нисбеллачеран Северный Кавказ агӀор, Семипалатинск бохуш, хӀинца Байконур, уьш йолу агӀор нисделла адам. Ах сов Казахстан лаьттахь дисира. Ӏаламат. ТӀаккха вай нохчийн тӀам тӀехь хилларг, даже хӀетахь лаьцна дӀасаца ваьккхинарг, хан чекхъяьлла тӀевеанарг, где-то Сталин кхалхале цхьа шо хьалха, иштта уьш тӀекхачийна, царна вовшашна карадан бахьана долуш, дика аьтто баьлла, чохь са долуш дисира нохчийн къам. Сталин кхалххалц холчу хьолахь хӀума дара, бакъдерг дийцича. И Сталин кхелхина де шера дагадогӀу суна. Школера гулдина тхо клубе дигина бераш, со хӀетахь пхоьалгӀачу классехь ву моьтту суна. Клубе дигина. Дерриг адам доьлхуш, тхоьга а делха бохуш, билггал хӀун ду. Ну, хӀетте а цхьа нохчо валла а ца вилхира. Воккхаве вуй хаийтар ца бахьара. Тхо бераш доллушехь, тхайн кийрахь даккхий а деш, делха цхьа а ца дилха, и суна шера хаьа. Оьрсийн бераш, немцойн бераш тӀехь дера дилхира, дилхира. Нохчийн бераш цхьаъ ца дилхира, нохчийн божарий цхьаъ ца вилхира. Пленный лаьцна немцой балийра цига дукха. Офицераш бара царна юкъахь. Физрукаш, иштта цхьа трудовикаш балха школе хьаэцара уьш. Совершенно къайла ца догӀуьйтуш, шаьш баккхий бен хууш, дагадогӀу суна, баккхий бен немцой. цхьаннех кхера а ца кхерира, Сталин велла аьлча. Ас суна, со санначарна а моьтту-м хир дара, суна даже и цуьнца вуста-м дера ца лаьа суна, делахь а тӀаьхьа волу Делан санна, хьан дагахь дерг, ахь мел къайлаха аьлларг, юргӀан кӀел дӀалечкъина хьайн даг ахьа деанарг, цу Сталина хаа моттара-кх суна, вай кхоьллинчун санна, хаа моттара. Суна а моттара, вон кхечу берашна а моттара. Цунах лаьцна вон ойла яа-м ца бахьара ур-атталла. Иццал чӀогӀа нахана и дожал вара-кх, настоящий дожал хилла. Юха кхано паргӀат бевлча, цӀа баьхкича, мовлидаш оьшуш, къайлаха. И валар даздеш, и а лелийра нохчаша. Цул тӀаьхьа жима паргӀато елира, лагерш чохь чубоьхкинчу нахана паргӀато елира. Вай нохчашна цхьана районера вукху районе ваха аьтто белира. ХӀетталца хьо Ӏаш волчу юьртара 3 километр хьо юьртара дехьавала бакъо яцара. Даже догӀу хьедилла цӀа да, хьедилла долу хьан бежана лаха араваха ца волуш, хийра нехан гезарий яра, и гезарий кхабара цигахь. Акха гӀезаш кхабара наха хӀетахь, тхо долчу хенахь дара. И акха гӀаз вай цӀех кхобуш йолу гӀаз санна, йоккха ма хилла хила а хуьлий, меш наха дӀа а йохий, девда ца йодийта. ЦӀа а йохуш, дуьйна жаш санна кхабара эххий. Уьш хьеелча, газ дехьа лахла йиш яцара. ХӀо кӀира далахь, шина кӀира далахь, цӀа яха, йогӀур яра хьан. Юха мичахь мила ву хууш, ховшна тӀе а боьлхуш, гергарнаш мичахь лохуш, жима паргӀато елира нохчашна. Уже со ворхӀалгӀачу классе ваьллачу комендатуре ваха везаш вара хьо, спецпереселенец ву олий. 15 шо кхаьчна дара хаа цунна. Хьан кхаьчча хьо уже воккханиг санна комендатуре тӀе хьуна куьг яздо дезаш вара. Сан ши чой болуш бара тхан классехь доьшуш. Шиъ вара уьш сол воккхаво. И шиъ куьг яздан тӀекхайкхина аьлча, ицу юьртахь, ну, дукха-м бацара казахи юьртахь тхо, ну, 10-15 цӀам дара всё равно. И Ах-Юрт бохург санна белхар хӀоьттира-кх. ХӀинца тӀекхуьучу Ӏор иштта балехь даллур ду-кх вай бохуш. Хьайн дех-ненах дӀакхетар муха хилира хьан хила? О, вай адам. Со дех-ненах ма со хӀокху гӀали чу вай цӀа даьхкича бен ца кхетта. Со сайн дейишах кхийтира Казахстанехь. Со уже воьалгӀачу классе ваьлча. И муха дара аьлча, тхан юьртара со немкаш кхобуш волуш, тхан юьртахь цхьаъ туька санна цхьа хӀума яра-кх, лапа хилла, тхан декъаза туька яра-кх, карточкашца кхаллар а луш, ялта дала, ялта а луш, басома, даже бедар, мача ерг карточкаш дара тахь. Хьан кхаллар эца хӀума дӀадаьлча, къаьхьа де дара, сутка яьлча, и хьан елла йолу талон, кхаллар ер йолу талон яра и. И ца яйта олий, и туькан чуьра чу хӀара эцахь, хӀара эцахь олий, я мача кховдайора, я кхин хӀума лора-кх, и ца яйта олий. И чӀогӀа къаьхьа дара и хӀетахь, и кхаллар ца кхаьчча хьуна. И туькан чу где-то 40 километрах бахара иштта хан генара районный центр олу-кх. И хӀокху тхан туькан товар дӀасахьса лелош, кху районера хиллера уьш, цхьа саг вара, ши говр йоьжначу ворданахь Таварда водара и кӀирнах цӀа. Ва, маса суна саба дерг, повидал ерг, бедар ерг, вообще и цхьаьна ву вордан чу Тавар, цхьаьна кӀирнах дохка, кхин баш йоккха юьрт ма яц, и водара. Тхо и немцойн ши кӀант а, йоӀ дара иза бухара со тӀе лаьттачун, Терезера. Иванний, Толикий, Махталин бохуш йоӀ, со воьалгӀа ву этот. Тхо кхоъ а майра тхайна луучу хи тӀе чӀайре даха водара. Иза немцош бахкалца хӀара аьлла чӀара баккха хууш, чӀара баккха гӀирс бацара карахь. Ну, массарна а цара, аса ма-баххара, чӀерий шорттара хи чохь, баккха хууш саг вацара, ов яц, маӀар бац, хӀун дан деза цхьа, хӀокху шен Теркйистахь Ӏийна болу дуккха хӀокху юьртара Теркйистера нах бара дуккха, Ӏела юьртара кхузара. Царна хаьара хӀокху Теркйистахь ов йогӀа а хаьара, маӀар богӀа а хаьара, до, до олу-кх вай, оьрсаша морда олу цунах. И бой цу чуьнца лаца а хаьара. Но маӀар бан хӀума яцара. И немцошна хьалха болу мехах кхоъ маӀар бора цара. Хьалха болу мах нисбой, цуьнан кхоъ маӀар бора. Иза маӀарца чӀере даха. Тхо кхоъ вара, и немцойн ши кӀанттий, тхо кхоъ вара, тхо уже майра ду тхо, казахийн берах а ца кхоьру, я нохчийн берах а ца кхоьру. Вукхеран, иштта кегий берийн хӀумаш ду-кх уьш. Тхо тхаьшшинна луучу долхара дика чӀере доккху меттиг а хилира, ледара меттиг а хилира. Уггар дика чӀере дохуш, казахийн кешнаш долуш меттиг, цу казахийн кешнаш мажар олуш йоккха вай рагӀу ца хуьлу кешнашкахь дой. И цу Ӏалашонца, ну, цара кибарчигех буьйда, поппарийн кибарчигех иштта деш, еш, мажар олу-кх цунах, йора-кх цунах, мавзолей санна, маьждиг тӀехь беш болу тхов санна. И йолуш кешнаш хилира казахийн. Ткъа цига адам ца доьдуш хиларна терра, и хи чохь болу чӀара и цуьнан гонах чӀогӀа дика хилира. А бераш ца дахьара, казахийн муххале а, я нохчийн бераш ца дахьара, кешнаш юккъехь ду бохуш. А тхо кхоъ вахара цига. Ицу метте кхин цхьа хӀума дара, и ас вуьйцуш волу, туькана хӀума ян воьдуш, дехьа болуш, гечо олу-кх вай, гечо. Цу хих шен ворданца царний дехьа валуш, цу речкин дехьа валуш меттиг яра, кешнаш юххе тӀехволий. Тхо кешнаш юххе чӀара дохуш Ӏаш волу тхо кхоъ. Вдруг хӀара нохчо вац вогӀуш, кхин воккха армянин вара, Багоз бохуш цӀе йолу воккха саг. И ву вогӀуш, ицу вордан тӀе а хиъна, цуьнан метта воьдуш велахь, я кхечу гӀуллакхана воьдуш велахь, тхуна юххехула иза хих дехьавала. И ву кулак ву аьлла цхьана совет Ӏедалехь, враг народа вахийтина хьалха дуьйна чувоьллина воккха саг ву и. Тхуна хаьара и иштта вуйла. Тхуна юххе нислуш, я ицу хих дехьа а ца волуш ву, и ши ворда, ши говр сацийна, «Э, тя!» аьлла, мохь бехаш суна. «Komm her!» аьлла, суна немцойн мотт хуу дела, делахь муха дан, элира цо, «Иди сюда» ца боху, «Komm her!» аьлла, «Хьан вола» аьлла, тӀеваха. Ю, «Кататься хочешь?» нохчийн маттахь. Ой, гӀазкхийн маттахь. «Кататься хочешь?» Суна и кхин мотт, цхьа мотт бу моттар. Суна казахийн мотт, немцойн мотт, нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт хаьара. Уьш шаберш цхьа мотт бу моьттуш, аса айса мотт буьйцуш хилла. Шаберг дешнаш массеран меттиг оьцуш, и схьа гӀучӀ беш хилла аса. Аса элира: «Как же, хочу, Багоз». Ах, и хезна вукху шина кӀант боху соьга немцойн маттахь, иштта тера мамас хьуна къаьхьа де дийр ду хьуна, nicht gehen, ма гӀо волахь, мегар дац хьуна, мамас дов дийр ду хьуна. Бо, ма гӀо бо. Делахь со Ӏа а ца велла. ХӀокхо боху и шина кӀанте, хьуьлла хила дехьа а ваьккхина ша хьаваийтур ву аьлла, со сехьа валалур ву со, верза тӀада вахьа. На самом деле, иштта ду моьттуш, со хӀокхо, и шена хьалха, иштта дуьллий ухур-кх цу вордан тӀехула. ХӀокху шен хьалха гӀош юккъе охьа а хаьий, голаш иштта дӀа а лаьцна. Хила дехьа а ваьлла, дӀавоьду тхойша, дикка со дехьа а ваьлча, ва, хӀун ду ма гӀо бохуш, мохь бетта хӀокху шина кӀанта соьга немцийн маттахь, хьан волу сен гойту бохуш. Охьавосса велча, ахь йоккха топ тохуш, охьавоссий те хӀокху стага? ХӀокхо хӀун дина, кхин вуьйцу, шен воккха а волуш, некъан наб еш, соьга архаш а елла, ша цига дӀасхьа вигийтархьама, со Ӏеха а вина, вуьгуш ву цо. А цунна Ӏедална хиъча, 3 километр гена, цо со дехьа ваьккхине хиъча, хӀокхунна къаьхьа де дийр ду. Иштта долуш, тӀаппа вай генаваьлча юха, тӀо генаваьлча-м уже со эрна арара юха ван ваьхьар вац со, къахаш ду, берзало дин делкъа хьуна ган а гуш, берзало хилар массо а хенахь. В конце концов, хаа цунна 2 сахьтехь, 3 сахьтехь бинехь некъ бина, цкъа суна ю яц ца хууш йолу юьрта. Почти уьйтӀа вогӀу кхара. Почта хилла-кх. Цо соьга архаш схьа а елла: «Хьо кху тӀера меттах валахь, ша хӀара шед еттар ю хьуна. Ша и чуьра хӀун аьлла цхьа хӀумаш схьа а эцна, хьан вогӀу хьуна. Адамий хьо вистхилахь мегар дац хьуна», аьлла, иштта чӀагӀвина, со гӀант аьлла, цу гӀанта тӀе а хаьна, и чу вахана и. Суна чу ваьлла, догӀу чу ваьлла, неӀ кура кӀел хӀокхо дӀатесна, дӀахьаьжча, чохь лелаш го и. Почта ю хӀун ю-м ца хаьа суна цу хенахь. Юха цхьа хан яьлча, иштта Ӏаш волу со, догӀу дехьара Нура боху цу хих сехьа а ваьлла тховш, Нура бохучу хих тӀехь цу агӀор ялх-ворхӀ сан хенара а, сол баккхийра а бераш ду-кх. ТӀе ловза а ловзуш, еги хаттах буьзна, мича бан, в общем, оха юххехула хьа а бевлла, догӀу дехьа лийча цӀанбала боьлхуш белахь, цхьанхьа боьлхуш бу-кх уьш. ТӀаккха уьш хьабогӀучу хенахь, соьх бӀаьрг кхаьчна царна, казахийн кегий йирташкахь, шен верг воцург шена хаа ма хаьа. ТӀаккха, хӀу, аьлла, сойцу-кх и бераш. ХӀара мила ву, хӀара мичара ву аьлла, нохчийн бераш ду. ТӀаккха со а ву, вистхила йиш ма яц. Хьо хьенан ву, хьо мичара ву олу соьга, Ӏатта со. Ты чей, откуда ву олу. Сан кемдиган кхайдан келдин олу казах. Вист дӀа ца хуьлу. Нохчий цхьаммо, яккхий хӀаран кӀала цӀоли. Ва хо хатташ тухий вай кхунна. Бег хаттах буьзна болу хӀорш. ТӀера бара. Чан, ца чан, шайн тӀера хатта аьлла, мер кӀела а баьхкина. Суна хатташ ботт буьйлабелира кхунна. Меттах вала йиш ю, велх волуш Ӏаш ву со, ну, хьо чуьниг ара ца волу. Ю, кхаьлла цо, цо ма аьлла, Ӏа а ца ваьлла. Хьо йоккха кӀала цӀола аьлла. Шед яхийти ас хӀунда воллу хьо? Иза кӀантана. У, хӀара нохчийн кӀант ма ву, аьлла, цецбевлла. Хьо хьенан ву? Хьо хьенан ву? Бохуш, кхин хӀума а ца элира ас. Айинчохь шед йолуш. Муха делахь а, дукха хан ялале, и шаьш боьлхучу дӀа ца боьлхуш, шаьш хьан баьхкинчунна, ай да аьлла, бойда дӀабахана и егга кучка. Оказывается, цигахь кхеран наной а, гергарнаш а кибарчигаш еш хи чохь поппаре кибарчигаш йора, цигахь царна гӀо а деш, цигара хьабохуш лоруш. У, хӀун аьлла, иштта почта уьйтӀахь, нохчийн кӀант ву вордан тӀехь, вай юьртара воцу, и мичара хилла, важа хилла аьлла. ХӀунда вала хьо? Ас гӀуллакх доцуш элира со, нохчи ву, сайн фамили а йийци ас. Иза берашка, цара кӀала цӀула ву, и хила важа, хьо йоккха кӀала цӀула. Со нохчо ву, фамили хӀун ю хьан? Вегал ю. Эй, Вегал, Вегал хуьлу нохчийн фамили. Немцийн фамили ма ас иза. Сайн фамили, сан кхин а ю фамили. Ну, Мамакаев ю сан фамили. В общем, нохчи ву, иштта ву, ан дӀа ма бахана. ХӀунда вала хьо и бераш хьалха а долуш, вот дин пхи, ялх, иза хатталах иза, иза берзан когаш санна, эгги тоба зударий бу-кх бохуш, бераш хӀинца бойду хӀинца тӀе бахана. Ва, Мамакаев аьлла, хӀара бераш. И цхьа зуда цара массара хьалха а яьлла, едда йогӀу, тӀе вогӀу, йогӀу, ша тӀекхетта. Вай нана яла хьан дела, вай нана яла хьан дела, хьо мичара вела, хьо мичара вела, мара воьллина, егга хатташ воьзна со, сайн ма-хуьлу ворданах тасавелла, хьуна ара волчух кхоьруш, суна ца хаьара, мила ю, хӀун ду, мила, нохчийн маттахь лоьхур доцу, елхаш. Ицу метте кхин гена дала, я корехула тхо гинехь а, аравели багоз. Кад тоьхна соьгара шед хьа а яьккхина, шед хьаькхи цо цу зудчунна, суна а, аьттехь мел шен аьтто болчунна. Чехка. Оцу тӀе шен и тӀоьрмигаш, поча хилла хир ю-кх и кехаташ, цу чу а кхийсина. Хьаэккхийти цо, таӀӀина со иза, шен гӀаш юккъе цо лерча охьа а таӀийна, со а витина, чан эккхийтина. Где-то к утру тхан юьрта хьакхаьчча тхош. В общем, иштта. Кхано цхьа кӀира хан ели. Буьйсанна юкъахь и сайн хилла йолу, и бина гӀурт а, и зудаш, и бераш хилла дӀадуьйцу ас хӀокху Терези, сайн немцойн нене, вукху берашка а дӀадийцина ас. Иштта цхьа кӀархам буьйсанна юкъахь, цхьа кӀира даьлча хьайна, тӀак, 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 кор детта. И мила хир ву те, иза важа аьлла. Юха Терези и сама а яьккхина. Муттар хӀун дина къаьхьа де деш ду аьлла, лаийла аса. Яхана дӀахьаьжча, ну, зуда хилча, хьайиллина хир дера цо иза. Хьайиллина. Къайлаха, чишша хабар, къайлаха меллаша къайла дуьйцу, но всё равно, сехьа чу яьлча, кхин коридор санна хӀума а ма яц Казахстане чу, хӀара цхьа чоь ю-кх, хьалха хӀума а яц, чу ма ваьлла, чохь ву, неӀ дӀа ма елла, арахь ву хьо. И чу яьлла, и со марвиккхина йилхина йолу зуда йовза-кх суна. И зуда ю-кх. Оказывается, муха дара, Мамакаев аьлча, вовза ма вевзина цуьнан со. Диъ-пхи шо даьллехь а. Цуьнан яа йиш бакъо яц, дийнахь ас ма-баххара 3 километр дехьавала йиш яц, хӀетте и села йолу некъ дийнахь некъ нислучу литтан лечкъий, некъа дӀайолийна литтан лечкъий кӀелахь Ӏай, буьйсанна некъ беш, всё-таки и тхан дейиша тӀекхаьчча буьйсанна чу яйра-кх хьуна и. Иза ший ахӀи а йоьлхуш, ший халла, хӀокху немкас шен гӀазкхийн мотт буьйцу, тхан дейиша: «Это мой пацан, это мой пацан», – бохуш, «мой брат пацан», – бохуш, ахӀи а елха а йоьлхуш. Цхьа барт бина муха делахь а, дӀаяхийти цо, са хилли, иза хих дехьа яла еза цуьнан. Юьртара, казахийн юьртара са хилли. Муха хилла и дӀаяхана, тӀаппа яйна. Кхана лам боху сентябрь, сентябрь уже шелла вара Казахстане. Школе даха хан ю. ХӀинца и тохара нохчийн продукт кхоьхьуш верг ву, ваха везаш. И цуьнца барт бина иза немкас. Иштта-иштта хӀара кӀант, цуьнан вешин кӀант хиллера, иштта-иштта иза а ю, Тамара а ю, цуьнан фамили, хӀун яздина, фамили а и хилла аьлча. ХӀокхунна и яхана цуьнан цӀийнан да вовзаш хилла хӀокху Неврера. Цуьнан хилча, хӀокхо аьлла, иштта дӀавига ваьхьар вац ша, я хьо а. Яхьар яц. Цхьана шарана гергарчаьрга цхьа класс чекхъяккхалц, накъосталлина вигийтахьара, валийтахьара шега алий, заявление а язъяй, цу юьртара сельсовет председатель ю боху цхьа казах зуда яра, цхьа боьха хӀума. Цуьнга и разрешение яккхий, иштта ца вигахь, шена а мегар дац, хьуна а мегар дац аьлла хӀокхо. И кехат нисдина. Со цуьнан вордан тӀе а хаийна, цо дӀавоьдучу хенахь ястар дӀахьора шен ворданахь. Повидал хилира вай, уьццул йоккхира, чернаш чохь хилира повидал тӀехь. И повидал туькан чуьра яс яле хьоьжуш, почти что ха деш санна, Ӏара тхо а, казахийн бераш, нохчийн бераш, и повидал яс елча, цу туькан чуьрчо цу цӀийнан тӀехьа сетка а тесна, шен тара папиросаш чохь хуьлу ящик а, сникерсаш хуьлу ящик а, хӀара санна чукхуьссуш меттиг яра. Цара и цу чу кхоьссича, къараш а тӀолу цу керта а довлий, тхоьга цӀанъяйтора и туькан чохь йолчо. Мозаш якъа а йина, мозий доллушехь, иза мозаш юккъехула чу а гӀоьртуш, наггахь иза повидал летий мозий тӀехь, пӀелг тӀехь а буьтуш, къаьхьачу денца еара оха и, цунна тӀелетта йисина йолу и повидал. Ӏаламат чӀогӀа хазахийти суна хӀокхунна дӀахьош йолчу вордан тӀехь и яс повидал ши бочка дара. ХӀунда валло, сайн повидал юуш хӀора аьлла. Муха делахь а, иштта и стаг Ӏалавди яра цуьнан цӀе. Цо вахьа а ваьлла, иза кхечу юьрта, и тхан дейиш йолчу юьрта, цуьнга дӀавелира-кх со. Иштта-иштта иза немкас хӀара кехат делла, даьккхина иштта хьаваийтина, ну, бакъду, шо чекхдаьлча, каникулаш хиллачу хенахь, юха кехаташ дина цхьа хӀума ца дахь, кхунах зулам дер ду, хьашт доцург хир ду хьуна аьлла, иштта нисделла. Муха делахь, цу баккхийчара цхьаъ дина хир дара. Со иштта тхан дейишна висарх. Дейишна четвёртый классе воьду аьлла, классе вахана со деша. ГӀазкхийн маттахь ю школа. Цхьаъ вовзаш чохь саг вац берех. Учительш керла бу. Со, ас яьккхина казахийн маттахь ю кхо класс. ТӀе дӀа а ца хаьа суна хӀинца хӀокхара дуьйцуш дерг, математика кхета, кхечу хӀуманах дика ца кхета. Юха муха делахь а, кӀегар третий классе ваьккхи со. Третий класс посадили. Иштта получилось, что 47-й первый классе вахана со. И кӀегар ваккхар бахьана долуш, 58-м году 10 класс ца яьккхина. 58-м яьккхина ас 10 класс. И вдруг повестка деана суна, со 90-гӀий, 92 шарахь юниорийн боксе секци тренировке лелаш вара, участвовать деш, соревнованиехь леш. Ну, жима тоьлла вара-кх со школехь берашал. Муха дан, 10 класс чекхъяьккхина, кӀира а далий, повестка деана суна, арми вага. Дуьххьал арми нохчий буьгуш шо ду и. Воккха а вийш, хаза а хеташ, наха нохчашна а тӀехь кхаънаш а дохуш, хӀинца хазахета нохчашна, значит, бакъо нислуш лаьтта шуна вай. ХӀунда аьлча хӀинца арми дуьга а долийна бераш бохуш. Юха призывной буьйсанна тренировкехь, Дом культуры чохь, подвал чохь дара и тренировка еш тхо. Цу Дом культуры чохь переговорочный пункт яра телефонийн. Вуьшта настольный телефонаш уьш суна гина а яцара хӀетталц. Иза будки чохь бен. Иццу тренировка йолччохь суна ма хаьа, цу чу и муха кхаьчнера. Мамакаев, хӀунда аьлча тхан дешича уже фамили хийцинера сан. Мамакаев Эдуард, иштта вуй кху чохь, ву аьлла, хӀун хилла? Вас к телефону, переговорочный. ДӀавахана. Дуьххьал лаьцна ас телефон трубка. Ну, тхан дешича вара начальник торговой базы Казахстанехь. Цо балхахь или гам гинера суна. Цо цу чу «ф» бохуш, и хезна. «Ф». Алло, уф, а. Хьаэцна ас трубка. Видимо, хӀула оператор соединить даллалц тоже молчит. ХӀинца аса и фуп баха, алло баха беза, деза беш ас, мох бетташ, алло, алло. Не дуй в трубку, боху, мох бетташ, не дуй в трубку, боху. Трубки чохь цхьаммо. Алло, алло, боху. Эдик, мох бетташ. Ну, алло. Немедленно, завтра же выезжай в Грозный. Я говорю: «Алло, это кто говорит?» «Я тебе сказал, выезжай немедленно в Грозный». «Это отец говорит». «Как мой отец?» Я говорю: «Отец мой под Алматой на поселении». Гина а вац догӀура Магаданера. Ахетчарна. «Я передаю матери», боху. «Твоей матери, твоей матери», аьлча, вообще цецваьлла со. Как это моя мать? Тхан нана Темиртахь вай арадаьхча, ах шо а далий, мацалла кӀелхьаръяккхархьама аьлла, цхьана завскладехь балхахь хилла цхьа нохчий воккхо саг, хӀокху вежарша цунна маре елла тхан нана. Темиртахь марехь ю, и цигахь юй хаьа суна. ХӀокхо хьан нанга дӀало ша аьлча, тӀаккха думаю, наверное, ошибся, отец ца хилла. Эдик, хӀокху хьайн дас бохург де. Боху цо. Хьо мила ю? Вай, хьан нана Хьулимат ю-кх со. Вай, хьо муха кхаьчна цига? Из Грозного, они говорят. Иштта кхаьчна со. В общем, я говорю, иштта арми ваха везаш ву со, 10 де бен хан яц. Муха хила дац со извожал. Юха. На этом мы закончили. ЦӀа вахча тхан деши боху, иштта, иштта къамел ди ас, цигахь ду и шиъ дӀакхаьчча, и шиъ вовшах муха кхетта ца хаьа суна. ДогӀу нехан марехь йолуш йолу тхан нана Майя бохуш, мечиг зуда а ялош, Магадане дуьйна дӀа, и Майя а йолуш йолу тхан да, никак не пойму я. В общем, муха делахь тхан дейиш, ша хьо хьан дена дуьхьа, хьо цунна гайтархьама кхиийна, ша хьуна арми ваха и волчуьра бен, и ган а ца гуш, ша хьуна арми ваха пурба ца ло. ГӀур вац хьо аьлла. Делахь иштта, хала атта дийцина, и тхан нохчий вара цигахь туьканахь балха а вогӀуш, хьан жима хьаькам волчунна иштта вевза-кх туьканахь волу саг. Казах вара военком. Муха иза казахи бакъо, ша гена далахь, кехат а делла бакъо ца ло хьуна, ша 10 де хан ло хьуна. Хьайн да гина хьо хьавогӀур велахь, ша 10 дийнахь хьа а кхойкхур вац, иштта а, иштта а. Ну, цул тӀаьхьа ца хилахь, ша хьо ца вахийтинехь хьуна, он страхует. В общем, реза а хилла, и ду хьуна вай нохчий цӀа богӀу аьлча, массо а агӀор Казахстанера, Средняя Азияра, тӀе а таьӀа, ша беш бакъо ерг, йоцург цӀа бахка боьлла. Уггар луьра вокзалашкахь поезд тӀера нохчий хьалайоьцуш, юхаберзош, хенаш а тухуш. Даже вай кхузара Гайрбеков Казахстане веана, совцахьара шу иштта рогӀана-могӀара по очереди, хӀора район иштта поселять деш, цхьа жима бухахь меттиг бац, бухара массо а цӀенош занят ду, иштта а ду, чохь адам ду, нуьцкъала чу ховшийнарш а бу. Иштта сех ца луш, паргӀат, массо а цӀа доьрзур ду вай бохуш лаьттачохь, тӀетаьӀна нах. Ас со Ӏаш ву уже Джезказганехь ву со, десятка. Джезказган закрытый город и тӀехь. Урановая руда доккхуш, заводаш йолуш, и Байконур ю и тахана йолуш йолу. И меттиг ю и тӀехь. Вообще бакъо ца ло тахана цхьаннена. Ас со цу юккъехула цӀа ван везаш. Цхьа кехат дац карахь, военкомат. Вуьгуш ву аьлла, приписное свидетельство ду соьгахь. В общем, новкъа ваьлла со. Москва йоьду поезд ма гӀолахь баьхна, узбекийн берийн форма а яхана, тюбетейка а тиллина, мандолина а эцна кара, мандолина а лоьхуш. Поезд тӀехь милиционер хӀума хилча, а, бара я, боже, цхьа хулиганский песня яра тӀаккха, «Господин 420» бо индийский фильм чуьра локхуш яра-кх и массеран багахь. Запрещённый яра и, вульгарный ю бохуш. Ас и лакхара милиционер дага а атта ца дала со, нохчи хир ву аьлла. Шароварш, узбек форма, тюбетейка. ТӀаккха иза вагон чохь, купе чохь Алма-Атара йоьдуш, цхьа гастроле йоьдуш казахийн бригада а кхетта. Хала дела балица, суна Ташкент, Бухара, Самарканд, де бу а бохуш, цигахула боху поезд, пересадкаш еш. Я потратил на дорогу 12 дней. Красноводске нисвелла. Красноводске тупик, железной дороги нету, только морем до Баку. Мича вуьгу, хьан вуьгу, билеты, вокзал хьалха, хӀума яа буфет чуьра хи эца а ца хууш. Ӏаш волу со, адам ду. Красноводский вокзал кипит. Кхо рейс хилла, дӀа ца йоьдуш, шторм йолуш, теплоход юкъадала ца даьхьаш, адам ду. В общем, иштта гӀурт бара-кх. В конце концов, со цхьа хӀирийн кӀант нисвелла суна тӀе. И хилла Ташкентера тюрьма чуьра ведда. Орджоникидзехь нана дӀаяла йоьлла аьлла, аьлча цара ван а ца вайша, вада а ведда. Иза Москва йоьду поезд тӀехиъна ца ваьхьаш, со санна цига шула а веана, со а охьавоьссинчу поезд тӀера Красноводске охьавоьссина хилла и. Адам дукха дара. Цо тӀе нисвелла, кӀаро Ӏаьржа плащ йоьхна ву и. Чухула юха майки, чухула юха хӀума беккхи, тӀехь бедар яц цуьнан. Иза йовхонах Ӏаьржа плащ ю. И хилла хьо паровоз тӀера машинисто. И хӀун цуьнан, хӀун олу цунах, кӀорда чохь болуш болу, и чу дӀа а лачкъийна, и ведда вогӀуш вуй хуушехь, валийна, и машинисто елла хилла цунна и плащ. И плащ йолуш соьх кхетта Красноводскехь, вокзалехь, цхьа гӀанта тӀехь. АгӀор ваьлла Ӏаш суна. Йо, и плащ йоьхна тӀехӀоьттина лаьтта со, наб озийна хилла суна. ТӀехӀоьттина лаьтта: «Эй, вставай, чего ты лежишь?» В общем, иза хӀирийн кӀант. Ас дӀадийцира, иштта-иштта ду, иштта да волчу воьдуш ву со, хан дӀа а ели, сан хӀара а делла, важа а делла аьлча. Цо дийцира ша хӀума. Туалет чу цхьа хӀун дина хилла, вада а ведда, ташкентский тюрьма чуьра вогӀуш ву ша, открыто говорю, мы с тобой мусульмане, хӀирийн цхьа район ю-кх цигахь бусурби, цигара хилла. В общем, сайгара 50 рублей, запасной шароварш, кӀай кӀархаш а белла ас, тӀе хӀумаш доьхна. ХӀокхуьнан меттах ма валалахь, иза важа аьлла, иза а аьлла, вахана откуда из-под теплоход билет ийци цо, лимонад шишхий, пачка пряникаш йохьуш, юург йохьуш. Цхьа кехат проверкехь цуьнгахь дац, цхьа кехат цуьнгахь дац, а теплоход тӀе цхьаъ бен вход яц. Валла, бакъ ма ду, всё равно каким-то образом иштта са дӀалаьцна долу, сан куьг дӀа ца хоьцуш. Балетка цуьнгахь ю, мандолин соьгахь бу. Иза пароход, теплоход тӀе а хаий цо, до трюм буха дӀа а лечкъина. Цу чуьра хьал ца волуш, кхано хӀорда юккъе теплоход нисделча, откачки тӀехь мел долу адам Ӏеттош, в общем, къаьхьа де дара, и декъий санна, хьо палуба тӀехула бисина охьахуш берш, тӀера обслуживающий матросаш бохучара, къоалош тӀе галеш санна, хьо трюм тхо долчу чу кхийсира, лесташ санна Ӏункар бертал, а пароход агӀор даьлча, до трюм тӀехь тӀедетта хий, церан Ӏетторш, гӀорош тӀе тхуна цу чу йогӀу. И трюм бухахь вижина ву тхойшиъ. До тӀе милицица ца къелхьарваккха гӀерта хир ву-кх и кӀант. В общем, короче говоря, Баку хала де баш дӀакхаьчча, Бакура тӀехь дӀа ца воьдуш. И тхан дега Аргуне кхаьчча тхоша каким-то образом, Аргуне хьакхаьчча, и берд дӀалаьцна шинне агӀор, гӀалехьа агӀора, дехьа агӀор адам ду, йоккха базар санна. ТӀай дӀадаьхьна, железнодорожный тӀай дӀадаьхьна, ша хьерадаьлла и хи а ду. Цхьана метте Ӏан йиш йолуш хӀара а вац, я со а вац, вдруг хӀокху нахана юкъера проверка, милиция хӀума яхьахь, дан хӀума а дац бохуш. Газовый яра хаьа цунна, шена хин водовой хаьа цунна, хӀокхул томо а йолуш, от этого берега до другого берега турба йисна и тӀай лаьттинчу меттехь. Турба кхин хӀума а яц. ХӀокхо боху, Эдик, ну, а Орджоникидзе далеко отсюда тебе, оцу мичахь ю цхьа Орджоникидзе? Далеко, но всё равно хьо дега дӀа ца велча гӀур вац ша, сол воккха вари. И турби тӀе а хиъна дехьавер ву вайша бах Грозный. ГӀа-гӀа-гӀа, мохь а йоху хӀокху сехьа болчара, дехьа болчара: «Вы что делаете? Вы погибнете, унесёт вас», бахьана хьоьху дехьа, сехьа. ХӀокхо со, ша хьалха турби тӀе а хиъна, со тӀехьа шен букъ хьалаца, со тӀехьа а хаийна. Балетка когах, цхьаъ дӀа когах бихкина, балетка, мандолин. Иштта хьалаьцна гӀо юкъа меттах волуш, со цунна тӀаьхьа хьоьжуш. И меттах волуш, со цунна метров 100 с лишним турба ю и. Над водой висит иштта. Вай вечча ма халкъ адам, тхойша дехьа ваьлла волчу хенахь, дехьа дӀакхаьчча, чохь халла, чохь са долуш, и дерриг адам дуьхьал хьаьдда. И берд баийна, нах чу а боьссина, тхойша куьг дала аьтту бац и. Турба иза берд кӀорггехь дӀа чу яхана ю. Иза хьолан царна по адресу гӀали дӀакхаьчча тхойша. Ленина, 56, по адресу дӀакхаьчча, дехьа ваьллачул тӀаьхьа таксеш, М-72 Победаш яра тӀехь таксеш. М-70 тӀехь такси волу, иза гӀазкхичо: «Куда вам, ребята?» «Бесплатно, куда хотите, отвезу вас», аьлла, тхойша иза дехьа валар бахьанара. Цо иза М-72 такси хилла хиллера цуьнан, 56 тхан ден, ненан долу боху адрес охьавилли тхойшиъ. ДӀа ков диллина чу ваьлча, тхан да вац, цхьа а вац, цу кертахь Ӏаш болу кхин а гӀазкхий, цара боху: «Дядя Алик на конференцию ушёл, а тётя Наташа на базар пошла». Наташа тхан ненах олуш хилла, Алик тхан дех олуш хилла. В общем, иштта, иза формица, иза мандолинца конференция ву аьлла, красных фронтовиков, хӀинца вай Билайн контора ю-кх цу чохь, телефонный Билайн. И чохь Союз писателей хиллера, гӀаш, и цу наха юккъе чу вахана тхоьш, тхан да цу чохь ву аьлла, и лаха. Иштта и цу меттехь, а цигахь, цул тӀаьхьа дерг вообще къаьхьа де ду. И цигахь вовшахкхетта-кх кхо, и мандолина а, и балетка а чохь долуш, и дерг адам цецдаьккхина. Дела реза хуьлда хьуна, Эдуьлхьажа, Дала диканца бекхам бойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, везан Дела, Дала. Дела реза хуьлда. Йохана яханчул ирсе йойтийла вайна. Дала и хала денош, и шийла денош кхин ма гойтийла-кх вайн цкъа а цхьанна бусалба стагана. Амин. Лераме махкахой, кху тӀехь «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача ерзайо вай. Передача дӀахьош вара Арипханов Адам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.